Il connaissait le corps de sa femme dans ses moindres recoins. Il circulait de nuit sans allumer ses yeux et sans se coincer les doigts entre les côtes ou se perdre au confluent des genoux, là où aucun panneau signalisateur n'indique les directions. Ne crie pas. Sollicite à voix basse la sueur écarlate, traîne-la par les cheveux hors du miroir circulaire et de sa rouge meurtrière. Humecte la ligne de partage entre haine et plaine, là où guette l'abeille, celle qui perce le vide, étourdit le sang, enfume labyrinthe et gosier. Ne crie pas, te dis-je, si tu veux entraîner le monde dans ta noyade. Nage en amont, en abysse, dans un bruit de vagues et de vasques. Refoule l'écume, elle encombre le seuil, obstrue la voûte, réveille par son clapotis barque et timonier. Chut, à main basse, te dis-je. Il porte en lui des mondes, comme une femme tannée son nouveau-né en bandoulière. Au creux des reins, 2 terres, 2 enfances qui s'agrippent dans un bouche à bouche éperdu. 2 terres pour apprendre à se dresser. 2 terres où les mères ont plongé leurs mains pour inventer les jours. Des mères qui n'ont jamais fermé leur porte à clé, de peur que les rêves ne visitent plus les enfants. Des mères qui ne lui ont pas taillé un costume de damné, mais plutôt de prince aux pieds nus. Dans sa bouche de gosse, renversée vers le ciel, il y a toujours eu 2 mondes, 2 langues pour étirer l'horizon. Il a goûté à tous les sangs mêlés, frotté sa peau aux gants de crin pour s'y tatouer tous les ailleurs. Vêtu d'une simple abaya ou d'un pantalon de flanelle, peu importe, rien n'est venu ralentir sa marche. Les nuits d'été, quand les hommes jouaient au domino, il marchait main dans la main avec toutes les mères du monde. Une procession de femmes au parfum sauvage qui ne l'a jamais quittée. Auprès d'elles, à boire leur silence et lécher leur rire, il a tant appris, même à pleurer en plein jour. Le livre sacré du Coran sous un bras, l'autre a frôlé le cœur chaud de sœur Thérèse qui le faisait pousser droit vers lui-même. Il s'est inventé à mesure de sa faim. Haut comme 2 pommes et demie, il a dévoré tout un plat d'hosties, les corps divins à ras-bord du ventre. Bientôt, il va soulever le toit d'une chapelle pour y planter ses voyages et le chant des cantiques. Le corps circoncis, à la pointe du cri, voilà où est née sa danse. Un torrent en surchauffe, mêlé de sang, de henné, de sueur de la fête et d'effluves de miel, a déferlé sur lui comme une nuit d'orage.
Sous les battements de sa peau hurlante, face aux yeux noirs des pères, danser jusqu'au vertige. Danser pour jeter sa vie par-dessus bord. Danser pour défier l'interdit et percuter enfin son âme contre le monde. Cette première danse a infusé toutes les autres. Sa danse animale, sa danse de grand galop, sa danse de pur sang échappé, sa danse poignardée de lumière, sa danse de cendres et de terre mouillée, n'a jamais oublié sa source. Une danse qui renoue avec les bibliothèques arabes, bombardées par la nuit. Tu pars. Une danse pour gifler la peur et ne garder que la chair nue, traversée de 1000 vies. Tu pars. Une danse comme un visage implorant, tendu au monde, et dont nous ne pourrions que baiser les larmes. Tu pars, vêtu de tes mots, candide comme 30 lunes d'octobre, et les chemins, tu les doubles, tu les salues sans savoir leur nom. Et sur quel seuil ils se meurent? Moi, je connais un jour qui mène jusqu'aux hommes, là où on rompt la rose de chair et le pain, là où on coupe la sève humaine de vin. Mais tu refuses d'habiter le jour et reprends les chemins que tu doubles, que tu salues, sans savoir leur nom. Toi, l'infranchissable sur les frontières du songe. Les paroles avant bas, la résine complice du silence, tes doigts se métamorphosent en clés sur les murs sans ongles. Tu te dépouilles de ton écorce pour mimer une saison. Suivent ton visage, une date, un cri. Tout tombe et se froisse à tes pieds. Seules tes mains rapiécées et craintives, tu les gardes. Ferme le jour. Fais taire ton corps et le feu, qu'ils deviennent zone d'ombre. Un enfant nous regarde à travers l'été. Semeuse à la voix fêlée, porteuse de mondes engloutis, tu as éclos sur le lieu de la jouissance, au premier battement, à l'instant d'ébullition, au point d'altitude, à l'heure où la joie s'offre, happée par les hauteurs, où la cruauté s'évanouit et la couleur prend chair. Notre lignée a tenu à un fil, juif, miraculé du siècle passé. À nos pieds, la mort a coupé net sa course. Elle s'est figée sur le seuil en fermant ses paupières. Alors cet enfant va naître. Il n'y aura pas de négation à mon titre. Le Kaddish ne sera pas la prière des endeuillés, mais Odyssée. Vapeur de myrrhe, déroute sans frein, fruits sortis de l'abîme. Tu portes haut tes fruits de chasse, un cri sur chaque sein. Le vol des doigts trace un ruisseau en aval d'un jardin. Arable et fouillé, tu aspires à la herse. La laine parallèle te couvre de buée. Bête palpitante meurt dans ta toison épaisse.
trésor enfoui au faible remous. Il s'élance dans une minuscule poche à l'allure d'un duvet, où la sauge pousse d'eau à la lune, dès que la plus haute étoile a fini sa ronde. Saurais-je m'ajuster à ton miracle ? Au bord du vomissement, la sonde infrarouge jusqu'à ta colonne. Et si tu coulais en mare de sang ? Vrombissement sous la peau, pareil à une cour d'abeilles dans sa cire mollie, endeuillée par sa reine. Mais tu as mieux à faire que de mourir. Il n'y a pas de place pour un cimetière dans mon ventre, depuis que la lumière y liste ses anges. Ton minuscule cœur bat à fond de train et boit soudain ma peur. Tu glisses du visage cueilleur de baies mûres, tes dents impriment des jardins de frissons. Dans l'enclos, une tige mime une rose, éclate dans un cri. Corps tant de fois aimé, je connais ta texture. Au premier jour, à la proue du monde, de ses mains de lait, elle danse. Sous la peau, à l'avant du ciel et de sa joue bleutée, elle caresse le cercle tiède, elle tutoie la pesanteur, elle baise la vie comme agenouillée on embrasserait sa terre. Sous ses pieds, la voie lactée, où se dévoilent des éclaboussures cuivrées, mosaïque des dieux en firmament, pluie dans ses yeux, réservoir d'infini, et l'averse d'amour de celle qui l'attend. Mes seins moelleux, de lessive et de lys, coulent. Ils pleurent de joie. Ils pleurent de ton attente. Ils se fraient un chemin dans les eaux, espérant ta bouche, leur point du jour. Tu revenais opaque, veinée du souffle des hommes dont tu ignores les noms. Je suivais sur tes visages le tracé de cette ville qui tourne le dos à l'océan, de ces enfants qui troquent leur rire contre une poignée de terre. Tu restais debout entre mon seuil et le monde, avec tes yeux quelques larmes tremblantes de l'aile, peut-être de vrais oiseaux. Je te tendais mon corps, un point pour l'autre rive. Une saison à traverser, mais tu le partageais d'une croix pour dire que tu repartais. Amour, le drap annonce la blessure. Les mains couvertes d'oiseaux déballent des frissons.
Je pense aux noms criés qui strient l'asphalte d'une ville. Je pense aux quais boiteux qui marinent dans leur sel. Silence des fumées. Le feu, bu à même le tronc, palpite et meurt dans les voûtes sonores. Les pères et les mères suivent les enfants dans leur tombe, et c'est le monde entier qui se renverse. Mais la mort ne leur a pas tout pris. Ayant trop à faire, à monter et descendre des montagnes, elle en a oublié les voix des défunts au milieu des ruines. Pourquoi tuez-vous votre peuple? Marche contre marche, les clameurs des morts tentent encore de briser le siège. Hier, pour la liberté, l'offrande des âmes et du sang. Seuls les traîtres tirent sur leurs frères. Les morts s'étonnent encore qu'ils tirent à balles réelles. Tandis que les adolescents torturés embrassent la botte du soldat, les expulsés s'entassent sur les routes, menant on ne sait où. La révolution mange ses enfants. Avec Simave, on se demande s'il reste du sens aux mots, et si en ce moment même, il court aux trousses des nouveau-nés. Le vacarme des morts se réfugie dans un placard d'enfants et en tombe à cause du poids de son rêve brisé. Pendant que l'Occident dégringole en paroles de vent, surgit le visage de la honte, avec des yeux qui n'en finissent pas de raser les murs et, sous le regard des survivants, de blanchir le tyran. Donnez-nous à boire vos larmes. Dans la ville martyre, il reste des témoins, des pistes de caillasses blanches, des rangées d'oliviers, des champs arides, des herbes folles qui ont tout vu. Les miradors, les minarets ont perdu le sommeil, mais servent encore du café à la cardamome pour les fantômes de passage en quête des vivants. Viens vite, amour, précipite-toi. La mort s'est invitée dans ton pays. Des yeux fanatiques nous cherchent pour d'autres rafales, pour d'autres exécutions sommaires, pour d'autres mises à sang. Viens nous rafraîchir de ta mise au monde, de ta féminité, de ta nudité, de ta liberté, qu'elle s'érige en loi, qu'elle se dresse fièrement. Permets que je m'appuie sur ton ventre bombé, que je puise au réservoir de ta joie, que nous séchions nos larmes sous les bombardements de tes cris de vie, sous les battements de ta promesse. Vautours rôdant autour de la fosse, Kalachnikov
dressés comme des phallus hideux avant un viol. Tonnerre de balles et océan de sang. Mais croyez-vous sérieusement que je sois mort? Un corps troué, une jeunesse fauchée, la détresse de ma mère. Mais croyez-vous que je sois mort? Vos nuits se sont invitées en plein jour, mais mon jour est intact. Mes nuits métissées de fêtes et d'oubli, de frôlements et de parfums, d'amitié et de coups d'éclat. Mes nuits rieuses de désir et de danse, d'eau de vie bue jusqu'à la lie. Mes nuits de feu follet libres sous les caresses, dévoilant les contours des corps, comme la carte du monde qui bat sous mon regard, reste là. Têtu, tenace, tête haute, épaules nues, d'une douceur désarmante pour des joues comme les vôtres. Ce fil ne peut se rompre. Il court comme une ballerine de mon histoire à celle de mes parents, se confond à celle de mes frères en ferveur et de tout mon pays, les cœurs mêlés de la civilisation. Rien de moi n'est mort. Au moment du dernier souffle, ma main s'est ouverte comme un fruit. Tout mon trésor, tel un cabri au ventre bien arrondi, a couru au dehors pour se jeter dans les bras de mes frères d'âme et me survivre encore et encore. Des enfants soldats ont grandi sous nos fenêtres. Nous les avons enfantés de guerre en guerre. Ils ont atteint la lucarne et basculé lentement pour baiser la haine du corps et du plaisir. Dans leurs veines, une idéologie mortifère à en vomir le lait maternel. Des rabatteurs leur ont fait croire qu'ils étaient des élus, soldats de Dieu pour recouvrir les crimes d'une couverture glacée. La face du fondamentalisme devant une foule vivante et festive, ouverte et cosmopolite. Une insulte au ventre de leur propre mère. Osez regarder mon enfant bien en face, impur et traversé de toutes parts, voluptueux et caressant, abreuvé par une société de liberté patiemment forgée. Voyez comme il fait mentir votre prophétie. Son regard lèche nos larmes et embrasse déjà le monde, comme un seau sur nos cœurs, comme un seau sur nos bras. Muni des clés du corps, tu ouvres et la nuit t'est acquise. L'herbe aux arêtes vives, tu l'écartes d'un doigt. Je pense à des mains en aval d'un corps. Je pense à des bras larges comme des écluses. Aux mots longtemps portés, aux mots qui font naufrage. À ce feu qui chavire dans cette bague obscure. Ce cri seul, tu t'es dévêtu de ta peau. Tes pieds s'arquent comme un oiseau enserrerait la branche. Tu tires sur mes cheveux comme on remonterait le seau du puits. Et tout un monde vient avec, jusqu'aux mots qui glissent le long de tes boucles brunes.
Tu tutoies déjà l'enfance, alors que ta langue tâte l'échancrure d'une framboise. Si seulement le monde pouvait être à la hauteur de ce que l'enfant ouvre en nous, à la hauteur de l'air qu'il rafraîchit, des empreintes laissées au ciel, du voile transparent dont il nous enveloppe, de la mesure sans mesure de leur amour. Ma belle, tu pleures de mon départ. Tu me voudrais à toi, ne plus quitter ta terre d'élection, mais je ne suis que ta piste d'envol, ma douce. Une passeuse, des doigts effleurant ta joue. Sa vie en propre, un trésor que tu amasseras toi aussi, les joues chaudes de désir. Du haut de ton petit corps, tu le devines déjà que la vie est taillée pour toi. Alors coupe, amour, où ça te chante. Tu ramasses tes ombres et tu reviens. Tu reviens. Et se tait le silence jusqu'à la moelle des mots. Et s'étire sous sa sève l'écorce. Tu mûris. Branche jaillie d'un fruit, tu t'alourdis là où se croisent les chairs et forces les serrures de tout espace clos. Tu navigues, voilier de tendresse, tu cites des rivages. La rumeur de ton eau se brise sur la pierre. Il la secoue pour faire tomber les mots qu'elle a volés, l'oblige à rompre ses fiançailles avec l'érable, l'attache à la même laisse avec une chèvre et un trèfle à 4 feuilles, lui donne en compensation la clé des champs. Il la renverse pour la boire d'un trait, la hisse sur son épaule pour l'escalade de la pente, remplit sa bouche de gravier pour qu'elle soit comprise de la montagne. Il lui demande d'écouter sa douleur. Il traduit son cri en 7 langues, mais muselle son écho qui fait sursauter le genêt. L'enchaîne à sa maison, l'y enterre. Il est si calme que l'araignée peut tisser sa toile dans sa tête. Chemin faisant, il croise un cortège de noces dans un pré. L'ange qui marche en tête tricote une brassière de ses cheveux. Il l'invite au banquet avec sa coccinelle, mais celui-ci secoue la tête. Sa charge est aussi lourde que son cœur. Le soir, il dîne seul avec son ombre, raconte au feu la femme, l'ange, le trèfle à 4 feuilles, sans dire à quelle époque remonte son récit. L'odeur du printemps rut fit ôter à l'arbre son écorce. Il se frotta de toutes ses saillies à la terre, humectant ses parois, forçant sa broussaille avant de fixer sa graine. Dans cette brèche, au confluent de 2 sillons, lorsqu'un arbre pleure toute sa sève, qu'il se frappe le tronc pour exprimer ses remords, qu'il se traîne à genoux autour de son écorce, et il faut lui parler le langage d'avril,
lui dire « l'automne est une invention ». Merci. Merci.